réponse à un acte d'accusation. Donc c'est moi qui suis l'ogre et le bouc émissaire, dans ce chaos du siècle où votre cœur se serre. J'ai foulé le bon goût et l'ancien vers François, sous mes pieds et hideux j'ai dit à l'ombre sois. Et l'ombre fut, voilà votre réquisitoire. Langue, tragédie, art, dogme, conservatoire. Toute cette clarté s'est éteinte et je suis le responsable et j'ai vidé l'urne des nuits. De la chute de tout, je suis la pioche inepte. C'est votre point de vue. Eh bien, soit, je l'accepte. C'est moi que votre prose en colère a choisi. Vous me criez « Raca », moi je vous dis « Merci ». Cette marche du temps, qui ne sort d'une église que pour entrer dans l'autre et qui se civilise, ces grandes questions d'art et de liberté, voyons-les, j'y consens, par le moindre côté. Et par le petit bout de la lorgnette, en somme, j'en conviens, oui, je suis cet abominable homme. Et quoique, en vérité, je pense avoir commis d'autres crimes encore que vous avez omis, avoir un peu touché les questions obscures, avoir sondé les mots, avoir cherché les cures. De la vieille ânerie insulter les vieux bas, secouer le passé du haut jusqu'en bas, et saccager le fond tout autant que la forme, je me borne à ceci, je suis ce monstre énorme. Je suis le démagogue horrible et débordé, et le dévastateur du vieil abécédé. Causons. Quand je sortis du collège du thème des vers latins farouches, espèce d'enfant blême, et grave au front penchant aux membres appauvris, quand tâchant de comprendre et de juger j'ouvris les yeux sur la nature et sur l'art, l'idiome, peuple et noblesse était l'image du royaume. La poésie était la monarchie. Un mot était un duc et père, on n'était qu'un Grimaud. Les syllabes, pas plus que Paris et que Londres, ne se mêlaient ainsi, marchent sans se confondre. Piétons et cavaliers, traversant le Pont-Neuf, la langue était l'État avant 89. Les mots, bien ou mal nés, vivaient parqués en castres. Les uns nobles, en temps les phèdres, les jocastes. Les méropes, ayant le décorum pour loi, et montrant à Versailles au carrosse du roi. Les autres, tas de gueux, drôles patibulaires, habitant les patois, quelques-uns aux galères. Dans l'argot, dévoués à tous les genres bas, déchirés en haillons dans les halles, sans bas, sans perruque, créés pour la prose et la farce, populace du style au fond de l'ombre éparse. Vilains, rustres, croquants, que Vaugelas le surchef, leur chef, dans le bagne lexique avait marqué d'un F. N'exprimant que la vie abjecte et familière, ville, dégradée, flétrie, bourgeois, bon pour Molière. Racine regardait ses marauds de travers. Si Corneille en trouvait un blotti dans son verre, il le gardait, trop grand pour dire qu'il s'en aille. Et Voltaire criait « Corneille s'en canaille ». Le bonhomme Corneille, humble, se tenait quoi? Alors, brigand, je vins, je m'écriai « Pourquoi ?»
ceci toujours devant, cela toujours derrière. Et sur l'académie, aïeul et douairière, cachant sous ses jupons les tropes effarées, et sur les bataillons d'alexandrins carrés, je fis souffler un vent révolutionnaire. Je mis un bonnet rouge au vieux dictionnaire. Plus de mots sénateurs, plus de mots roturiers. Je fis une tempête au fond de l'encrier. Et je mêlais parmi les ombres débordées, au peuple noir des mots, les seins blancs des idées, et je dis, pas de mots où l'idée au vol pur ne puisse se poser, tout humide d'azur. Discours affreux, sileps, hypallage, litote, frémir, je monte sur la borne Aristote, et déclarais les mots égaux, libres, majeurs, tous les envahisseurs et tous les ravageurs. Tous ces tigres, les huns, les scythes et les dacres, et les daces n'étaient que des toutous auprès de mes audaces. Je bondis hors du cercle et brisais le compas. Je nommais le cochon par son nom, pourquoi pas? Guichardin a nommé la Borgia, Tacite, le Vitellius, fauve, implacable, explicite. Jetait du cou du chien stupéfait son collier, d'épithètes dans l'herbe à l'ombre du hallier. Je fis fraterniser la vache et la génisse, l'une étant Margoton et l'autre Bérénice. Alors, l'Aude, embrassant Rabelais, s'enivra. Sur le sommet du Pinde on dansait, ça ira. Les 9 muses seins nus chantaient la carmagnole. L'emphase frissonna dans sa fraise espagnole. Jean, l'ânier, épousa la bergère Myrtille, ou entendit un roi dire « Quelle heure est-il » Je massacrais l'albâtre, et la neige, et l'ivoire. Je retirais le jet de la prunelle noire. Et j'osais dire au bras « Sois blanc, tout simplement ». Je violais du verre le cadavre fumant. J'y fis entrer le chiffre, ô terreur, Mithridate. Du siège de Cyzique eût pu citer la date. Jour d'effroi. Les laïs devinrent des catins. Force mots, par resto peignés tous les matins. Et de Louis XIV ayant gardé l'allure, portait encore perruque à cette chevelure. La Révolution, du haut de son beffroi, cria « Transforme, c'est l'heure, remplis-toi » de l'âme de ces mots que tu tiens prisonnière. Et la perruque alors rugit et fut crinière. Liberté! C'est ainsi qu'en nos rébellions avec des épagnols nous fîmes des lions, et que, sous l'ouragan maudit que nous soufflâmes, toutes sortes de mots se couvrirent de flammes. J'affichais sur le monde des proclamations, on y lisait « Il faut que nous en finissions ». Au panier les bourgs, les batteux, les brossettes, à la pensée humaine, ils ont mis les poussettes. Aux armes, prose et vers, formez vos bataillons. Voyez où l'on en est, la strophe a des bâillons. L'Aude a les fers aux pieds, le drame est en cellule. Sur le racine mort, le campistron pullule. Boileau grinça des dents, je lui dis, ci-devant, silence, et je criai dans la foudre et le vent. Guerre à la rhétorique et paix à la syntaxe. Et tout 93 éclata. Sur leur axe, on vit trembler l'Athos, l'Ithos et le pathos. Les matassins lâchant pour Sagnac et Cathos, poursuivant Dumarsais dans leur hideux bastringue,
des ondes du Permès emplirent leurs seringues. La syllabe enjambant la loi qui la tria, le substantif manant le verbe paria, accoururent, on but l'horreur jusqu'à la lie, on les vit déterrer le songe d'Athalie. Ils jetèrent au vent les cendres du récit de Théramène, et l'astre institut s'obscurcit. Oui, de l'ancien régime ils ont fait table rase, et j'ai battu des mains buveurs du sang des phrases. Quand j'ai vu par la strophe écumante et disant les choses dans un style énorme et rugissant. L'art poétique pris au collet dans la rue, et quand j'ai vu parmi la foule qui se rue, pendre par tous les mots que le bon goût proscrit, la lettre aristocrate à la lanterne esprit. Oui, je suis ce Danton, je suis ce Robespierre. J'ai contre le mot noble à la longue rapière assurgé le vocable ignoble, son valet, et j'ai, sur Danjou mort, égorgé Richelet. Oui, c'est vrai, ce sont là quelques-uns de mes crimes. J'ai pris et démoli la Bastille des rimes. J'ai fait plus, j'ai brisé tous les carcans de fer qui liaient le mot peuple et tiré de l'enfer tous les vieux mots damnés, légion sépulcrale. J'ai de la périphrase écrasé les spirales et mêlé, confondu, nivelé sous le ciel, l'alphabet sombre tour qui naquit de Babel. Et je n'ignorais pas que la main courroucée qui délivre le mot délivre la pensée. L'unité des efforts de l'homme est l'attribut. Tout est la même flèche et frappe au même but. Donc j'en conviens, voilà, déduit en style honnête, plusieurs de mes forfaits et j'apporte ma tête. Vous devez être vieux, par conséquent, papa, pour la 10e fois j'en fais mea culpa. Oui, si Bosé est Dieu, c'est vrai, je suis athée. La langue était en ordre, auguste, époustée. Fleur de lys d'or, Tristan et Boileau, plafond bleu, les 40 fauteuils et le trône au milieu. Je l'ai troublé, et j'ai dans ce salon illustre même un peu cassé tout. Le mot propre, ce rustre, n'était que caporal. Je l'ai fait colonel. J'ai fait un jacobin du pronom personnel. Du participe, esclave à la tête blanchie, une hyène, et du verbe, une hydre d'anarchie. Vous tenez le réum confitentem, tonnez. J'ai dit à la narine, eh mais tu n'es qu'un nez. J'ai dit au long fruit d'or, mais tu n'es qu'une poire. J'ai dit à Vaugelas, tu n'es qu'une mâchoire. J'ai dit aux mots, soyez république, sois la fourmilière immense et travaillez, croyez, aimez, vivez. J'ai mis tout en branle et morose, j'ai jeté le vers noble au chien noir de la prose. Et ce que je faisais, d'autres l'ont fait aussi, mieux que moi. Calliope, Euterpe, Euterpe, Othon transi. Polymnie ont perdu leur gravité postiche, nous faisant basculer la balance hémistiche. C'est vrai, maudissez-nous, le ver qui sur son front jadis portait toujours 12 plumes en rond, et sans cesse sautait sur la double raquette qu'on nomme prosodie et qu'on nomme étiquette. Rompt désormais la règle et trompe le ciseau, et s'échappe, volant qui se change en oiseau, de la cage césure et fuit vers la ravine
et vole dans les cieux, alouette divine. Tous les mots à présent planent dans la clarté. Les écrivains ont mis la langue en liberté. Et grâce à ces bandits, grâce à ces terroristes, le vrai chassant les seins des pédagogues tristes. L'imagination, tapageuse aux sans-voix, qui casse des carreaux dans l'esprit des bourgeois. La poésie au fond triple, qui rit, soupire, et chante, raille et croit que Plaute et que Shakespeare se met l'un sur la phèbe et l'autre sur le mob, qui verse aux nations la sagesse de Job et la raison d'Horace à travers sa démence, qu'enivre de l'azur la frénésie immense, et qui, folle sacrée aux regards éclatants, monte à l'éternité par les degrés du temps. La muse reparaît, nous reprend, nous ramène, se remet à pleurer sur la misère humaine, frappe et console, va du zénith au nadir, et fait sur tous les fronts reluire et resplendir. Son vol, tourbillon, lyre, ouragan d'étincelles, et ses millions de yeux sur ses millions d'ailes. Le mouvement complète ainsi son action. Grâce à toi, progrès sain, la révolution. Vibre aujourd'hui dans l'air, dans la voix, dans le livre, dans le mot palpitant le lecteur la sent vivre. Elle crie, elle chante, elle enseigne, elle rit. Sa langue est déliée ainsi que son esprit. Elle est dans le roman, parlant tout bas aux femmes. Elle ouvre maintenant deux yeux où sont deux flammes. L'un sur le citoyen, l'autre sur le penseur. Elle prend par la main la liberté, sa sœur, et la fait dans tout homme entrer par tous les pores, les préjugés formés comme les madrépores. Du sombre entassement des abus sous les temps se dissolvent au choc de tous les mots flottants. Plein de sa volonté, de son but, de son âme, elle est la prose, elle est le vers, elle est le drame. Elle est l'expression, elle est le sentiment, lanterne dans la rue, étoile au firmament. Elle entre aux profondeurs du langage insondable. Elle souffle dans l'art, porte-voix formidable. Et c'est Dieu qui le veut. Après avoir rempli de ses fiertés le peuple, effacé le vieux pli des fronts et relevé la foule dégradée, et s'être fait droit, elle se fait idée